Nyob zoo ib tsoom thwj tim sawv daws, ntawm no kuv yog Xeev Txwj Xeem Muas, kuv yuav los zom txog kev ua tsaug tshoob tsaug kos ua li nws muaj pes tsawg hom tsaug rau yus ua. Raws li ntawm kev ua tsaug tshoob tsaug kos nws muaj peb hom tsaug xwb. Hom thib ib piv li niam txiv tog ntxhais ua tsaug rau niam txiv tog tub rooj mov luam xim. Hom tsaug thib ob yog niam txiv tog tub ho ua tsaug rau niam txiv tog ntxhais pluas mov dej txiag. Dhau qhov ntawd hom ua tsaug thib peb yog niam txiv tog tub ua tsaug rau niam txiv tog ntxhais nyiaj phij tsab tsoo phij cuam. Nws muaj peb hom tsaug li ntawm no ua xwb. Dhau qhov ntawm no mus, kuv yuav los zom qhov ua tsaug piv txwv li niam txiv tog ntxhais ua tsaug rau niam txiv tog tub rooj mov luam xim nawb. Ua tsaug lauj mog niam txiv tom ub cev, muab ruj rau nyog ruj, muaj tub tuaj muab nyab los ua raws nraim li liaj lwg rhwv mim tus cag txuj. Niam txiv tom ub cev, muab hneev rau nyog hneev, muaj tub tuaj muab nyab los ua raws nraim li liaj lwg rhwv mim tus cag peev lauj. Niam txiv tom ub cev, muab nyog luam rau nyog ncoo, muab nyog kab rau nyog kev, muab niag tshoob rau niag kos, ri nqaij ri hno tuaj rau peb niam txiv tom no tsuas yeem nyob tsawg noj zaum tsawg haus, noj quaj npws haus quaj npws, tseg niam txiv tom ub tsis tau noj tsis tau haus, ntshai yuav tu niam txiv tom ub siab lauj mog. Ua tsaug lauj. Cov lus niam txiv tog ntxhais ua niam txiv tog tub pluas mov dej txiag hais li no. Dhau qhov no mus, piv li yus ho yog niam txiv tog tub, yus ho yuav teb ne, yus teb li cas? Mas yuav teb li ntawm no: Txhob ua tsaug lauj mog niam txiv tom ub cev, muab ruj rau tsis nyog ruj, muaj tub tuaj muab nyab los twb ua tsis tau li liaj lwg rhwv mim tus cag txuj. Niam txiv tom ub cev, muab hneev rau tsis nyog hneev, muaj tub tuaj muab nyab los twb ua tsis tau raws li liaj lwg rhwv mim tus cag peev lauj. Niam txiv tom ub cev, muab tsis nyog luam rau tsis nyog ncoo, muab tsis nyog kab rau tsis nyog kev, muab tsis nyog niag tshoob rau tsis nyog niag kos. Niam txiv tom ub cev, tus nqaij tus hno los twb tsis ntws li lug luaj lawm lub hauv paus phij, tus dej tus cawv ntws twb tsis ntws li lug luaj lawm lub hauv paus nphuab. Ntshai kuv niam kuv txiv tom no twb tsis tau noj txhij, kuv niam kuv txiv tom no twb tsis tau haus txhua lauj. Txhob ua tsaug lauj mog, nkim los tsaug lauj. Yus yog niam txiv tom ub ces yus thaum niam txiv tog ntxhais ua yus tsaug ces yus ho teb cov lus li no no na.